Þið minnir mig á það, hvað ætlaðið að gera í sumar? Fljótt! Bjallan alveg að hringja, Albert? Hvað ætlaðið þú að gera í sumar? Ég ætla að... Ég heiti Hugi, ég alkoholisti. Sveit. Því síðustu dagar hafa verið svona... Skrýtnir. Hún segir að við þetta ekki til haus. Segir hún þá við þig? Ertu að tala Erna? Richard, það mjög mikilvægt að við gerum greinamenn á því sem gerist á fundum og því sem gerist fyrir utan á. Eitt að skipta þér á mig, drulla þér út af allar ekki sund. Allar sunda. Nei. Nei. Halló? Sveitvinur, pappi, hvað segir þú gott? Já, blessaður. Hvernig sveitinni? Jú, það bara fín. Ég var svona dett í huga að kíkja á því. Já. Ég skilði þig ekki. Ganga hér og læra portugalsku. Þessi besti vinni henni 10 ára. Ég á líka eitt svona lítið, út í Tælandi. Og hvað ert í sambandi við hann? Þið alltaf öðruvísi að nú úti. Krakkar ala sem vera á minni upp sjálf. Og sér búin að vera hérna í alla vetu og ekki svo mikið sem pota í erni. En náttúrulega skandal. Ætlaði þú eitthvað að tekka á henni? Ég? Já. Nei, ekki getur þið tekið reikningina ætlir. Ég borgaði svo mánu á þetta. Verðum við þá bræður?